fai ninh mv gaengh bieqc hnyouv nor, mbuo ei mbuo nyei hnyouv, ei mbuo nyei baamh mienh nyei gong-daqv nor, mbuo zoux daaih mv maaih njang, mv maaih yietc nyeic bun mienh buatc gorngv naaic Yesu mienh ndongc haaix longx. Ging-Sou gorngv meih gorngv nyei waac yaac haih ceix ninh nyei, haih tengx ninh nyei, puix duqv ninh muangx nyei, gorngv taux puix duqv mv joux oc. Mbuo yietc laanh mienh maaih yietc nyungc waac, maaih yietc joux waac puix duqv muangx, ninh haih zipv duqv nyei wuov joux waac. Gorngv ninh zipv mv duqv nor, meih ba'laqc gorngv hniev haic bun ninh. Yie yietc liuz tov zuiz, maaih norm maaih nzunc leiz-baaix yiem mbuo ganh nyei mbuo seix, yiem mbuo ganh nyei jiu-baang. Wuov zanc wuov yaac gengh se mv hnamv nyungc zinh hoz, ih hnoi tov zuiz. Gorngv deix mienh jangx duqv, yie gorngv daaih meih jangx duqv, tov meih guangc yie zuiz. Mbuo mienh loz-maaic wuov mbuo heuc gux don, caux loz-maaic wuov mbuo deic-bung nyei nzuqv ciqv daaih nyei dieh wuov naaic se aiv nyei oc. Ih zanc yie mbuo dangh gux loz-maaic wuov gux don hlang nyei wuov naaic se jomc ninh nyei eix. Yie nyei nqemh naaic hlang haic. Yie mbuo nyanc hnaangx naaic se mv nangc yiem Aa^me^li^gaa nyei dieh hlang nyei mbaeqc naaiv wuov. Yie mbuo kungx longc naaic nzunc dieh aiv nyei zueiz jienv, yie nqemh naaic don hlang haic, ngorngh jienv wuov mv benx nyanc hnaangx nyei. Wuov zanc wuov yaac mv baac mv dongh nyei zinh hoz kungx duqv ga'sie beuv hnangv. Ngorngh jienv wuov torngv gau ga'sie, ga'sie torngv gau laanh naaic don dongh hlang daic nyanc hnaangx dieh aiv. Yie gorngv yie waac mv longc naaic. Nqa'haav yie hnangv naaic yie gorngv joux waac naaic bun mv nqoi naaic. Gorngv waac naaic mv hnamv zinh hoz. Maaih dauh mienh ninh ziouc oix nyei, nyungc meih hnangv gorngv naaic, meih ziouc maeqv ninh mi'aqv. Nyungc, meih mv oix zeiz nyei, mv baac maaih dauh ninh oix gorngv, nyungc meih hnangv gorngv naaic meih maeqv ninh mv zeiz. Mbuo gorngv nyei waac naaic puix duqv ndaangc mbuo gorngv deix waac mbuo duqv mangc gaax mv guanh mienh, gorngv mv laanh maaih guanh mienh maaih dauh ninh hnangv nor oix nor mbuo duqv simv nqoi, mv duqv hnangv naaic gorngv. Aengx cingx daaih maeqv mv zunc laanh mienh. O, ih zanc jangx zuqc yie gorngv joux waac nor nziex maaih deix mienh oix zuqc mbuo don aiv nyei nyanc hnaangx longc mbuo deic-bung nzuqc dieh. Hnangv nor nor mbuo gorngv naaic jiex jaax haic, mienh buatc meih naaic maux. Mbuo gorngv waac oix zuqc gorngv daaih haih ceix mienh, mbuo yietc zungv haaix dauh muangx haiz yaac longc duqv nyei wuov nyungc. Aengx nyungc mienh naaic mbuo nor zuqc zunh kuv fienx, mbuo zoux nyei sic, mbuo gorngv nyei waac benx longx nyei waac, mienh zungv cingx naaic zieqv duqv naaic benx Yesu nyei hnamv, zieqv duqv benx Yesu mienh. Naaiv se gorngv taux mbuo, mbuo nyei nziaauc doic mv gaengh hiuv Tin-Hungh, mv gaengh sienx Tin-Hungh, mbuo gorngv nyei waac naaic baac hniev haic. Ei mbuo nyei ga'qiex guaih gorngv daaih jiex ndaangc gorngv ninh, ninh mv oix zipv mv duqv, ninh cingx naaic mv oix caux mbuo sienx Tin-Hungh. Gorngv mbuo gorngv nyei waac longx nyei, zeiz nyei nor, ninh buatc da'lov naaic tengx duqv yie gorngv nyei waac yaac orn nyei hnyouv nyei nor, maaih maanc mangc mangc. Mbuo liemh mv zuqc kuinx yietc joux oc. Bide Sou gorngv mbuo liemh mv zuqc kuinx, ninh buatc mbuo zoux nyei sic, buatc mbuo gorngv nyei waac longx, ninh caux mbuo sienx Tin-Hungh. Yie hnamv daaih ninh haaix norqc duqv mienh caux mbuo zoux Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc njiec buonv camv nyei. Dongh njiec buonv deix diev kouv diev ngorc, diev lomh nzoih caux jienv maaih kouv lomh nzoih caux jienv ninh kouv, ninh maaih nyiemv mbuo caux jienv ninh nyiemv, ninh maaih njien-youh mbuo caux jienv ninh njien-youh. Ninh zipv duqv nyei waac mbuo gorngv bun ninh hnangv, ninh zipv mv duqv nyei waac mbuo nyanc njiec. Mv dungx gorngv longx jiex nyei waac, mv deix waac naaiv yie hnoi mbuo hoqc njaaux mbuo. Jiex mingh da'faam wuov joux gorngv taux ninh maaih sic, meih taan deix meih nyei bun ninh muangx. Taan deix meih nyei sic bun ninh, ninh ziouc benx hnangv yietc norm njang, yaac njang nyei hleix nyei njang wuov. Naaiv se gorngv taux mbuo caux mv gaengh sienx nyei doic, mienh zoux doic. Ninh maaih nyei sic ninh nzauh, ninh mv maaih haaix dauh kuinx, hnamv tong liuz aqv, meih caux ninh zoux doic aqv, gorngv deix meih nyei ปัญหา bun ninh muangx. Mv dungx gorngv jaav meih nyei sic dongh jiex daaih meih buangh wuov, o, dorc aac, youz aac, yie mv baac buangh aqv. Mv dungx nzauh maah, jiex ndaangc maah, yie mbuo yaac sienx Ziouv, yie mbuo bangc naaic se naaic gorngv Ziouv nyei jauv bun ninh muangx, gorngv deix meih zingh ginx bun ninh muangx. Mbuo mienh waac gorngv, nyieh jaang nqa'haav ndaauv maaih dorngx njiec nzunc nyei lorqc, mbuo kuinx deix ninh. Bieqc hnyouv hnangv mv deix zungv, yietc zungv mienh nyieh jaang nqa'haav ndaauv maaih dorngx njiec nzunc. Mv baac yie hnamv daaih mbuo mv deix mienh zungv mv zuqc benx aqv. Nyieh jaang naaic ndaauv nyei, se gorngv meih oix daix nyieh nor, naaic ndaauv naaic daix haaix nyei. Maaih norm dorngx ninh daic maengc dorngx, maaih longc zuqc daix duqv ninh daic nyei lorqc. Naaic se mbuo nyei doic mv gaengh hiuv Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo nzauh, ninh mbuo nyei la'nyauv sic naaic, ninh mbuo nzauh gorx ndaauv gorx hnangv nyei jaang nor. Aeqv, mbuo mbuox ninh maaih dorngx setv mueiz nyei nyuoqc. Aeqv, mbuo jangx duqv Ging-Sou mbuo yaac mbuox deix ninh gorngv, Ging-Sou hnangv nor nor gorngv yie mbuo sienx Ziouv mienh, mv dungx dorh naaic mangc ninh, mv baac gorngv yie mbuo sienx Ziouv mienh nor, yie mbuo longc naaiv hnangv naaiv. Mbuo caux mv gaengh sienx mienh zoux doic, ninh maaih ปัญหา, ninh maaih nzauh zingh la'nyauv sic gorngv deix bun ninh muangx. Aeqv, Ging-Sou mbuox mbuo naaiv mbuo se Ging-Sou mbuox mbuo, Matv^taai Sou da'5 zaang 16 yiemc ninh gorngv, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic meih mbuo, hnangv naaic ninh mbuo ziouc duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic, ziouc taaih meih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Mv se mv deix sou se mbuox mbuo mbuoqc nyei mienh. Yie loc gorngv gox da'naaiv mingh haaix ndau zoux hnyouv naaic yie mv zeiz la'guaih nyim. Yie taux haaix dauh biauv naaic maaih nyungc yie daaih taux naaic. Haaix dauh nzauh yie jienv mingh mangc ninh. Maaih ziex dorh ih jaax naaiv laaix norm gorn-baengx mienh daaih buangv biauv nzengc mv baac naaiv dangh nzuonx yaac mv mbuox deix Ziouv. Yie daaih naaiv weic hnyouv daaih yaac mv mbuox deix Ziouv, la'guaih taux dangh hmien liuz, dangh daaih sekv dangh. Dongh mbiouh mbiouh nor hoc naaiv deix Ziouv ninh maaih nzauh daaih nor ninh corc la'kuqv dangh lorqc mv baac bun yie hnangv nor, maaih laanh mienh kaeqv mienh bieqc haic mbuo biauv mbuo maaih jienv liouh nzauh naaic ninh daaih haic ninh mv baac daaih orn mbuo nyei hnyouv. Ninh haih gorngv duqv longx, ninh gorngv, yie mv maaih hnyouv tengx meih, mv baac yie daaih mangc dangh meih kuv waac. Orqc, naaic se mbuo ziux njang nyei mienh. Yie maiv hnyouv tengx meih, maiv tengx meih zoux haaix nyungc, mv baac yie daaih mangc mueic meih hnangv, yie nzuonx nor oc. Bun cing gorngv meih maaih joux waac caux dauh bieqc Ziouv ndortv ndoqv mi'aqv. La'guaih daaih la'guaih nzuonx, maaih deix corc mingh wuov mingh, ningv ningv naaiv nangv nyei corc mingh liqc gorngv paaiv yiem wuov laaix paaiv ndoqv, ndoqv paaiv nzaeng jaax. Yiem bieqc Ziouv biauv, maaih deix corc mingh wuov hopv gorx diuv nquin daaih yiem bieqc Ziouv biauv gorngv waac congx mingh naaic zoux hiuv ga'naaiv aqv. Naaic meih mingh ziux njang fai mingh hopv nquin aqv? Orqc, mbuo gorngv nor camv nyei, mv baac mbuo zoux ziux njang wuov naaiv mingh, mingh mbuo yaac mbuox bieqc Ziouv, nzuonx mbuo mbuox bieqc Ziouv. Aeqv, mbuo mingh mv dungx hnamv taux gorngv yie daaih naaiv mangc gaax bieqc Ziouv, Ziouv hnyouv lai yie nyanc lungh muangx. Orqc, meih hnamv dorngc nyei, mv zeiz meih daaih naaiv ninh ndortv naaic, meih daaih naaiv mangc gaax ninh Ziouv hnyouv lai mbuo nyanc lungh muangx. Meih maaih mbuo corc dorh jienv ninh. Mv maaih se ninh nziaauc, ninh gengh mbenc jienv heuc meih se mv jiex ninh nyei eix. Yie mv zeiz daaih nyanc meih nyei hnaangx, yie mv zeiz daaih nyanc meih nyei orv. Yie daaih nziaauc meih hnangv. Naaiv ziux njang nyei leiz gorngv nor camv gau lorqc, mv baac se da'faam kang naaiv mbuo gorngv taux, se gorngv ninh maaih sic meih tengx jienv ndaam-dorng taan deix meih nyei muangx, Ging-Sou mbuox yie mbuo, mbuo zoux ziux njang, ziux lungh ndiev mienh nyei mienh. Aeqv, mbuo hnangv nor zoux nor, maaih maanc mienh ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Zanc naaiv norm za'eix naaiv se mbuo longc da'lauh yaac maaih da'lauh, mv baac ih hnoi mbuo aengx gorngv se bieqc siang-hnyangx zinh nyeic hlaax naaiv zunh kuv fienx nyei hlaax. Meih cuotv mingh hnangv nor zoux deix maah! Mv dungx hnangv zanc aqv. Oix mienh daaux nzengc, oix mienh mbuox mbuo, zien-zien nyei nor mbuo mingh mbuox mienh, tengx mienh. Ok. Da'feix norm caux ninh zoux deix doic maah! Mv dungx nqemh ninh. Cong-Mengh Waac Sou gorngv lorz loz-gaeng doic zanc-zanc hnamv jaax, naaiv Janx-Taiv mienh nyei waac. Muoz-doic cuotv seix weic tengx jienv ndaam kouv naanc. Muoz-doic, gorngv mbuo benx muoz-doic se juangc die juangc maa mienh yaac benx muoz-doic, naaiv gorx gorx youz youz yaac daaih muoz-doic. Mbuo tengx jienv ninh ndaam deix ninh nyei kouv naanc, ninh nyei kouv-zingh, ninh mv bieqc hnyouv nyei dorngx, mbuo caux jienv ninh bieqc hnyouv deix. Hnangv jangx gorngv mienh mv oix ninh duqv dingc, mv daaih lov ninh mv oix mbuo gorngv joux waac, mbuo simv deix mv duqv gorngv. Ninh oix haaix nor mbuo tengx deix ninh. Ninh maaih youh nzauh mbuo mingh mangc ninh se maaih yietv maaih nyeic, mv zeiz la'guaih taux dangh yaac mv maaih yietv maaih nyeic. Yie mv deix jauv nor, yie hoqc yie ganh naaiv hoqc 60 zangv nyei mienh naaiv hoqc camv nyei, hoqc mv guenx, hoqc mv duqv. Nor yie mborqv njiec naaiv daaih benx i buo kang nor, da'yietv kang se caux ninh mingh nyei jauv. Caux mv gaengh sienx nyei doic ninh oix mingh nyei jauv. Aeqv, mingh yaac Yesu mienh gorngv, Meih gengh sienx Yesu nor, meih yaac hiuv duqv gorngv meih mingh haaix, aeqv, ninh mingh haaix nyei, meih yaac hiuv nyei. Caux deix ninh, mbuo mv haih gorngv haaix nyungc mingh mv duqv naaic, mv maaih qangx gorngv naaic. Mv baac ninh oix nyei dorngx meih yaac caux ninh mingh deix. Ninh gorngv ih hnoi mbuo mingh gaeqv lai oc, naaiv diuh mbiungc daaih camv nziex maaih jou nyei. Domh ndiev cuotv jou mbuo, mbuo mv fungc zoux, mbuo mv oix mingh lorqc. Mv baac weic yie oix ziux njang meih, yie caux deix meih. Ih hnoi naaiv diuh mbiungc daaih yaac gorngv nziaaux yiem biauv siouv naaiv, baac ninh gorngv yie haiz mingh gaeqv jou, mingh mbienv ndoqv nor, mbuo mv fungc zoux, mv zeiz zien, mv zeiz mbuo ganh oix mingh, mv baac yie mingh weic meih. Aeqv, caux deix ninh, caux ninh mingh deix, caux ninh nyanc deix. Nyanc duqv mv duqv naaic yie mv gorngv naaic, yie gorngv taux bieqc hnyouv caux ninh nyei jauv. Ninh gorngv, taux naaiv daaih meih nzuonx meih yaac zuqc nyanc hnaangx nyei, meih ceix nyanc aax, mbuo lomh nzoih zouv aax hnyouv daaih nyanc aax, caux aax hnyouv laaix daaih mbuo lomh nzoih nyanc aax. Zien yie mv zuqc nyanc lorqc, mv baac se mbuo zoux doic yie ziux njang meih nor caux meih. Mbuo lorz za'eix lorz jauv caux mv gaengh sienx nyei doic naaic yiem ziex diuc jauv nyei. Caux ninh nyanc deix, ninh maaih haaix nyungc, mbuo maaih haaix nyungc fai ninh maaih haaix nyungc ninh bun deix mbuo, mbuo yaac bun deix ninh. Orqc, hnangv mbuo lomh nzoih mingh lorz duqv jou, lorz duqv mbiec, lorz duqv haaix nyungc daaih, ninh duqv caaiv ziouc ninh bun deix mbuo, ziouc taux mbuo duqv daaih mbuo ziouc jangx zuqc, o, yie wuov dauh doic mv gaengh sienx wuov dauh doic, yie bun aax ninh. Yie mbuo mingh jiex kaeqv ziuh wuov, yie mbuo naaiv ภาษา naaic ninh mingh nziaauc buonc mienh nor, yie gorngv deix biei beu maa maa, biei beu maa maa naaic, maaih hnyouv jaax-zinh bun taux biei beu maa maa. Yie mv maaiz mv duqv biei beu maa maa, yie maiv gan naaiv yietc dollar hnangv oc. Ih zanc norm nziex mv duqv mv bei, buo beu hnangv mv bei. Mv baac ninh mingh nziaauc haaix buonc nor, ninh dorh biei beu maa maa mingh wuov buonc mienh wuov taux naaiv naaiv bun meih. Zouv daaih caux gu'nguaaz nyanc, ninh gorngv daaih waac lorqc daaih, bun meih caux gu'nguaaz nyanc. Mbuo hnangv naaic biei beu maa maa naaic maaih hnyouv, what is for me? Mv baac mbuo bun deix ninh, aengx bun cing gorngv longx nyei jauv se gorngv, yie hnamv meih, meih yaac hnamv yie, maaih hnyouv meih bun yie, yie yaac bun deix meih. Aengx geu doic zuoqc daaih, dinh hnoi mienh se naaic hiuv mbuo Tin-Hungh nyei naaic. Maaih mueiz nyei jauv se hnangv nor, za'gengh maa maa naaic mv maaih mbu'ziex jaax-zinh oc. Hnangv nor nyei. Bun hnyouv. Mbuo mangc nyei, zanc naaiv mbuo ndorm zinh naaiv, taux naaiv 12 hlaax naaiv nqipv naaiv, meih naaic yie naaic meih aqv. Mbuo yaac mv hnamv taux gorngv yie bun deix ninh, ninh dinh hnoi mangc gaax ninh bun nyungc yie, mbuo yaac mv hnamv aqv. Mbuo bun naaic se mv zeiz naaic zingh nyeic mv baac hnyouv. Bun cing gorngv mbuo lomh nzoih muoz-doic, yie haiz buatc norm ga'naaiv yaauc nyei, mv baac buatc meih yaac caux jienv duqv. Bun hnyouv. Mbuo caux mv gaengh sienx nyei doic naaic, bun deix meih ninh nyei, meih nyei ga'naaiv ninh, caux ninh nyanc deix, a'loc lorz deix ninh. Maaih haaix nyungc mbuo yaac korv deix ninh, lorz deix ninh. Mingh haaix ndau maaih jauv maaih mueiz, mouc mueiz fai mbuo mingh nor, mbuo naaic ga'ndiev maaih haaix mingh caux jienv mbuo mingh nziaauc niaa, mbuo benx doic aqv. Hnangv beiv mbuo, yie oix mingh zoi football nziaauc hnangv, meih yaac zoi football nyei jauv meih yaac zoux mv duqv, meih oix nduov nyienz baseball fai nyungc nor, ih hnoi meih mingh bung nyei caux deix mingh, njang hnoi yie mingh nyienz football, mingh mborqv volleyball laaix, yie heuc meih, meih yaac caux jienv daaih geu, gunv zoux gunv zuoqc, gunv zoux gunv zuoqc, mbuo za'naaic bangc naaic haih gorngv Tin-Hungh nyei jauv bun mienh muangx. Ih hnoi mbuo nyei jauv se dongh naaic. Yie funx jienv mbuo zuqc taux 2 โมง yie zuqc dingc nor. Ninh hnyouv mun nyei ziangh hoc hnangv nor, caux deix ninh, orn deix ninh hnyouv. Gorngv nduov Yo^han Sou naaic se gorngv taux maaih mienh zieqv duqv mienh nyei hnyouv mun se caux deix ninh, cengx ninh jaiv deix se gorngv taux caux Maa^li^yaa yiem biauv tengx ninh jaiv nzauh wuov deix mienh haiz Maa^li^yaa buangh nyei sic, sic cuotv, ninh mbuo ziouc gan jienv jauv, gan jienv mingh, laaic ninh mingh wuov diuh jauv, laaic ninh mingh wuov nyiemv beiv tengx ninh caux jienv ninh nzauh. Zanc naaiv mbuo beiv taux haaix dauh maaih ong-gux diex maac ninh mbuo mingh tin-dorngh bun jiu-baang dorngc naaiv, mbuo mv haih zoux haaix nyungc mv baac mbuo maaih qangx caux ninh 100% naaic hiuv duqv ziangx ninh daaih hnyouv nzauh ziangx, guaax ziangx hnyouv aqv. Nziex ninh nzauh haic, mbuo mangc gaax haih tengx deix hnyouv ninh. Mbuo mangc naaiv, Yo^han Sou hnangv nor gorngv naaiv leiz lorqc. Nziex ninh hnyouv mun jiex ndaangc mingh, haaix dangh ninh la'kuqv haih dorh ninh ganh fai ni, mbuo haih mingh duqv mingh orn deix hnyouv caux ninh zoux deix doic, mingh gorngv deix hnyouv mbuox ninh, mingh mbaix mbaix deix ninh dauh dauh. Sic cuotv daaih mv haih fungc zoux, tov Ziouv tengx jienv meih diev oc. Yie mbuo sienx Ziouv mienh, yie mbuo mv haih maaih hnyouv, mv baac yie mbuo maaih Ziouv tengx jienv yie mbuo diev jiex norm bouc, jiex norm qangx. Hnangv naaic daaih zingx njang longx gorx. Hnangv nor nor mbuo gorngv taux naaiv nor, mbuo yietc zungv sienx Yesu mienh aah, mbuo daaih Tin-Hungh paaiv mi'aqv, Yesu paaiv mbuo mi'aqv nyungc, maaih haaix dauh maaih hnyouv naaic mbuo nor guangc duqv njiec. Hnangv nor mv mingh. Mv baac yie gorngv taux naaiv se dongh meih kungx nyei wuov, gorngv meih mv kungx nyei, mbuo mv haih gorngv mv zeiz. Orqc, naaiv mbuo buatc duqv mengh se deix waac mbuox mbuo, Ko^lin^to yaac qiemx zuqc naaiv oc. Baulo yaac gorngv, se gorngv yiem meih mbuo naaic haaix dauh zoux bun meih mbuo nzauh, maiv daan, zoux bun meih nzauh, ninh maiv daan bun meih, bun yie nzauh hnangv. Mbuo hnamv taux, yie mv gorngv, mbuo hnamv taux naaic, hnangv nyei nor, jiex daaih mbuo mangc norm fangx, die daaih lov yie mbuo nzangv wuov, wuov mv bieqc meih nzangv-dueiv naaic, daaih bieqc yie aav dangv daaih taux yie mv bieqc nzangv-dauh. Mienh nzauh mbuo caux jienv nzauh, mienh njien-youh mbuo caux jienv njien-youh. Yie lorqc gorngv, mbuo mienh norm nyungc mbuo zoux mv hingh yaac mbuo gorngv mv sienx lorqc, mbuo gorngv taux gorngv hnyouv gengh hnangv nor. Maaih deix nor mienh qiemx tengx yiem njoux nzauh nyei jauv nor, yaac buatc biomv-biomv nyei, mv baac dangh mienh gorngv, yie maaih njien-youh loh, daaih. Hnangv naaic njien-youh jauv, ninh njien-youh nor mbuo longx mbuo mingh mbuo nyei, yaac mv mingh njoih ninh. Gengh kouv gorx yiem seix zaangc naaiv oc. Aengx ninh nzauh nor mbuo haiz ninh nzauh aqv, mingh tengx ninh, mv baac aav dangh ninh gorngv yie njien-youh tov daaih oc, mbuo se daaih buatc mv longc jienv. Funx daaih, funx daaih nor i bung longc jienv fih hnangv nyei. Ih zanc yie gorngv naaiv se maiv jangx doqc fai gorngv duqv mengh mengh ndau ndau, mv baac gorngv deix gorngv deix mengh mbuo, mbuo yietc zungv duqv hiuv, jiu-baang doic maaih nzauh jienv nzauh. Aengx mv sienx nyei mienh nzauh, mbuo yaac zuqc jienv ninh nzauh. Aengx bun cing gorngv mbuo lorz qangx caux ninh, ninh buatc mbuo care ninh nyei sic nyei nor, ih hnoi mbuo gorngv Tin-Hungh nyei jauv ninh oix muangx. Ok, naaiv yie gorngv siepv deix ndaauv deix nyei, yietc zungv meih mbuo yaac buatc naaiv waac hnangv mbuo yaac doqc fih hnyouv, mv zuqc gorngv duqv muonc. Yie gorngv aav lamh ziangx liuz daaih luoqc mv kang tengx ninh zungx qaqv. Yaac daaih doqc ih hnoi mbuo gorngv deix jauv tengx ninh zungx deix qaqv. Benx gamh nziex nyei, ninh gamh nziex nor yaac mbienx deix ninh. Tengx ninh taux zuqc wuov hnangv mbuo loz-hnoi naaic yiem mbuo nyei loz-fiem-fingx naaic maaih deix ninh nzauh nyei jauv naaic, maiv haaix dauh tengx nyungc, ninh jaiv yietc nzauh fai wuov daaux nzuonx laangh ziouv ziouc gorngv oix dorh ninh mingh baac nor, haaix zoux oix loz-hnoi maaih jangx nor mv zoux naaic. Ih zanc nor se saanx dorh mbuo taux saanx nor, mv fai mbuo naaiv mbuo dorh mbuo faaux saanx nor, bun mingh tengx deix qaqv ninh, tengx deix hnyouv za'eix bun ninh hiuv duqv gorngv ninh mv ndortv hnyouv, ninh maaih doic nyei. Yie mv baac maaih dauh doic hnamv yie nyei. Mv gunv deix sic hnangv nor oc, yie mv baac maaih dauh doic hnamv yie nyei, korv-lienh yie nyei. Ninh naaic mbuo ziux njang, ninh naaic mbuo lorz qangx caux mv gaengh sienx mienh zoux doic nyei jauv dongh naaic. Tengx qaqv liuz, Ging-Sou yaac dengv jienv zungx qaqv, tengx ninh zungx qaqv. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'hmz zaang 11 yaac hnangv naaiv gorngv, weic naaiv oix zuqc laanh tengx laanh zungx qaqv, laanh tengx laanh ceix jiez daaih, hnangv ih zanc meih mbuo zoux nor. Mbuo gorngv joux waac gorngv hnangv ih zanc mbuo zoux nor, nzunc baav mbuo zungv mv zoux naaic. Mv baac fiev Ging-Sou mv dauh mienh mv norm orn hnyouv nyei waac ninh zungv mv guangc mbuo, mbuo ndongc haaix mv zoux ninh yaac gorngv hnangv ih zanc mbuo zoux nor. Mbuo tengx deix bun dauh doic mv gaengh sienx Tin-Hungh naaic, tengx deix qaqv ninh, tengx deix za'eix ninh, tengx ninh ndaam-dorng, caux jienv ninh ndaam-dorng deix ninh sic. Ih hnoi naaiv 12 hlaax mbuo daauh i norm leiz-baaix naaiv yie gorngv deix jauv bieqc hlaax ndaamv mingh wuov douc gorngv hingh se Ziouv ganh nyungc gorngv. Ih hnoi mbuo hoc nyei jauv se maaih camv nyei. Yietc zungv naaiv laanh tengx laanh nyei jauv, laanh tengx laanh daux gaux nyei jauv. Aengx mv kangx yaac longc jienv I^saa^laa^en Baeqc zorqv cing jienv ziangh hoc hnangv. Taux ninh nyei youh nzauh, ninh nyei la'nyauv sic, guaax hnyouv ninh camv gorn nor, mbuo mv haih gorngv nyungc gorngv, yie sienx Ziouv naaic, dangh joux waac naaic zungv benx zingh ginx nor, yie sienx Ziouv, yie maiv hnyouv tengx meih, yie tengx meih daux gaux maah. Ninh zungv buatc mbuo yaac hnamv ninh, yaac gorngv ninh mbuo nyei Ziouv haih tengx duqv ninh aqv. Zungv zuqc zunh haaix nyungc doz ndongc haaix ndo, se naaic gorngv yie tengx meih daux gaux oc. Ninh mv sienx mv baac mbuo tengx ninh daux gaux duqv nyei. Aeqv, ninh buatc mbuo longx nyei jauv, ninh buatc mbuo hnamv ninh, kaeqv mangc ninh lorz haaix liuz nor, ih hnoi mbuo hungh hec gorngv kuv fienx. Mbuo oix cuotv mingh zoux naaiv nyei fai? Tov naaic mbuo ganh oc. Ih hnoi setv mueiz lorz jauv jiu tong caux mv gaengh sienx nyei doic yietc zungv oc. Yiem ih hnoi cuotv mingh naaiv 12 hlaax naaiv benx zunh kuv fienx nyei hlaax. Lorz jauv caux maiv gaengh sienx nyei doic. Maaih ziex nyungc zeiz ih hnoi mbuo saauv daaih maaih gauh camv jiex naaiv, mv baac ih hnoi saauv mv nzengc ziangh hoc mv gaux bun mbuo ndongc naaic saauv camv. Mbuo tov longc mv joux waac gorngv, yiem ih hnoi mingh meih wuov dauh doic mv dungx guangc ninh, aengx lorz deix ninh, tengx deix ninh, caux deix ninh, tengx ninh daux gaux. Naaiv mbuo nyei waac ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv. Mbuo yietc zungv daux gaux, mbuo laengz zingh yietc zungv. 12 hlaax naaiv mbuo zunh kuv fienx nyei hlaax mbuo yietc zungv mbuo daux gaux weic naaiv. Yie gorngv nzunc gaux jauv joux waac liuz, mbuo daux gaux. Meih nyei doic dongh meih caux jienv wuov dauh mienh, wuov dauh gorx-dorngh nyei doic, gaeqv hnyouv, gaeqv hnyouv, gaeqv hnyouv nyei doic, wuov dauh doic. Laanh mienh ninh maaih doic caux ninh, ninh buonv mbopv buonv njaih, caux ninh, ninh gaeqv jou, caux ninh faaux mbong njiec horngc, ninh maaih dauh doic. Mbuox ninh gorngv, yie tengx meih daux gaux. Ih zanc ih hnoi mbuo daux gaux aqv, liuz meih yaac jangx taux naaiv gorngv meih wuov dauh doic, meih hnangv nor haih zoux haaix nyungc bun ninh zieqv duqv meih benx Yesu mienh, benx mbuo nyei zoix hungh nyei hungh, zoix Ziouv nyei Ziouv. Mbuo hnangv nor hiuv duqv ninh, bun mbuo nyei doic haih hiuv duqv ninh zoix Ziouv nyei Ziouv, King of Kings, maaih janx waac gorngv, Lord of Lords. Zueiz jienv naaiv Christmas nor janx mbenc naaiv, yie mangc daaih dongh nor leiz-leiz, zoix Ziouv nyei Ziouv, zoix hungh diex nyei hungh diex dinc. Mbuo mangc deix faaux naaiv, liuz mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv.